Churaykusunchik papá. Qatiqillanman. Ama hina kaspa. Jaimito, el audio. Otro micro donde está agarrando Roland. Adelante, ocupa. Ayato, muy bien, adelante. Qatiqchanman, ah, qatiqchanman. Ama hina kaspa. Kaqaya. Miski kankanchik. Sarachanchik. Yanaututo, gracias, papá. Buena Vista, muchas gracias. Churaykamuychik, papá, llapallaykichik qatiqchanllanman. Qatiqllanman churaykamusunchik ama hina kaspa. Qalayninchik. Sara kanchanchik, aycha kankanchik, qawaykamuchkanchik ima Llullu papanchik. Llullu papapas uchukutayuq, hapchiyuq, chununchik, añallawya. Churaykamuychik ya. Tayta alcalde Huanca Huanca, muchas gracias, papá, kaqaya. Tunasninchikpas, chayaykamun kunan punchawpaq. Gracias, señor alcalde del distrito de Huanca Huanca, Juvencio Taipe. Muchas gracias. Churaykamus, maylaumi, papá, maylaumi. San José de Yumchi, kaychan, papá. San José de Yumchi, churaykamuy, Gracias. papá. San José de Yumchi. San Conche, añallama. San Conchikpas. San Conchikpas kaqaya. Kaymi sumaq costumbrenchik. Llaqtanchikpi hinaraq. Ñawpaqman. Iman pasaron? Ama mancharikuychikchu. Ama mancharisunchikchu. Chanqa, papá. Kallpanchanakusunchik. Aswan kallpanchanakusun. Ajá. Manam kay paraqa imanawasunchikchu. Ama manchasunchikchu, papá. Churaykamuychik, churaykamuychik. Maylawta, maylawta kachkankichik, mamá, por favor. Ocupa. Gracias, ocupa. Gracias. A nombre del señor alcalde Serafín Ramos Rojas, de Panda Regidores, funcionarios, kaymi kay kuyakuyninchik, kaymi sapakama llaqtanchikpi, llamkarispa, chakmata chakmaspa, mikurina, kaymi kay sumaq costumbrinchik, qamkunapaq kay punchawpi. Kachkanraqchu, pita faltachkan, a ver. Ima comunidad faltachkan, Rantay. wawqikuna. Adelante, papá. Rantay. Muchas gracias, Rantay. Rantaypas chayaykamunku, wawqikuna. Rantaymanta, autoridadkuna. Kaymi Imatata. Llullu chuqllu, llullu chuqllu. Llullu chuqlluchapas Rantaymanta. Chayaramun llullu chuqllu. Ay, ay. Imam chay, imam pasaron, Satanás. Gracias, kaqaya. Allato. Chayqa chuñunchik, miski chuñunchik, ah. Allato, allatomanta chayaykamun chuñunchik. Yaqachu tukuykunchikña. Yaqachu tukuykunchikña. Kuyasqa llaqta masillaykuna. Rantay kachkanraq huqawninchik. Churaykamuy, mama, churaykamuy, Maylawmanta mama. chay chayaykamuchkanku, maylawmantata. Rantay. Rantay, añallaw. Kaymi Rantay llaqtamanta chayaykamun. Sankunchik chachallaw, ya. Mawka llaqta masinchikkuna mikuq kaykunata rik chaymi pachak iskay pachak watakama kawsakunku, ah. Muchas gracias. San Juan de Aguay, Aguay. wawqichikkuna. Churaykamuy, papá. San Juan de Aguay. San Juan de Aguay, pas chayaykamun chayqa wawqikuna. Chayaykamun. Ama manchaychikchu, papi, ama manchaychikchu. Kunallam, pasarunqañam. Este servicio. Servicio de alcalde. Adelante. A ver, de rato. Suyaykuchira, papá. Suyaykuchira, papá, suyaykuchira, por favor, suyaykuchira. Dice Ayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu, Sutinpi, amén. Ya, kunan halaykuchik. Hayaykusunchik, kunami, hayaykusunchik, papá. Kunan chaqa, municipiomanta, a ver, misamanta, qallaykamusunchik. Municipiomanta, qallariykamunqaku serviciokuna. Municipio, serviciokuna, por favor. Ya, ahora sí. Ya pueden empezar. Gracias. Misamanta ya. No, ancestral aquí. Adri. De Adrián. la provincia de Ancash, en la nación Mancada. Los hermanos ya en estos momentos ya están compartiendo el refrigerio. A ver, hayaykamusunchik, municipio, serviciokuna. Los alimentos, hermanos. Ahí, Ichira, qallaykamusunchik, a ver. Anchonga. Derecha, izquierda. Vamos a empezar ya. A ver, compañeras. Están compartiendo ya, hermanos, el alimento, hermanos, ¿no? La bendición de Dios. Hoy día, en este día, domingo 14 de enero del 2023. Compartan, hermano, compartan. Gracias, San Juan Bautista, Añato, Pongos Grande, Ocopa, Campo, campo, ah, perdón. Buenavista. Perdón, perdón, perdón. A ver. Gracias, papá. Gracias, mamá. Gracias, gracias. Samantha. Ya. Ahora sí. Jalayman, mamá, jalayman, ya. Kantunmanta, kantunkama. A ver, Matuti. Gracias, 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 hermano, gracias. Gracias, la rica canchita. La rica canchita vamos a brindar. Hermano, gracias también. Gracias. El choclito con su quesito. Rantay, Rantay presente, hermano, Rantay presente. Gracias, gracias al alcalde. Uno, dos, tres. ¡Salud, hermanos! Gloria, ¡salud! Ok, kusanchik ya. Micro. Primer tukuykupaqmi kanqa riki huk caja cerveza. Llaqtapaq, ah, llaqtapaq. Qhawaykamusunchik, a ver. A ver, salud, salud, hermanos. Pise. Ahí está. Bueno, primo. Ahí está mi primo, carambas. Allí mi primo, allí, allí. Ah, ahora sí, salud, salud. Chachallawi, anchunkakuna. Qharipas, warmipas, iskayninku ganarunku. A ver, mamá, voluntad ya, tomaykusunchik, mamá, tomaykusunchik, voluntad, mamá. Jalaymi kaypaqa upyaykusunchik. Ya. Jalaypaqmi, ahora sí. Upyaykusunchik ya. Upyaykusunchik ya.